Glagan binn, glagan binn, glagan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte, Bodach Nollaig còir. Glagan binn, glagan binn, glagan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte, Bodach Nollaig còir. Latha math dhuibh, a chàirdean. Ciamar a tha sibh? A bheil sibh gu math? Tha! Nach math sin. Is mise Ròs Bhàn agus fàilte oirbh dhan dachaigh agam fhìn is mo sheanmhair ann an Coille a' Chruais. Mar as trice aig an àm seo dhen bhliadhna, bhithinn a' dol a-mach a chèilidh air mo charaidean, ach air sgàth 's a' bhàraidh a th' againn 's na riaghailtean aice, chan urrainn dhomh sin a dhèanamh tuilleadh, is feumaidh sinn fuireach a-staigh fad na h-ùine. Chan eil còrr adhbhar gearain a bhith agam ge-tà. 'S tòrr ann an staing fìor nas miosa na mi fhìn. Is mar sin tha mi taingeil gu bheil mi fhìn 's mo sheanmhair a' faighinn air adhart gu gasta a' mhòr-chuid dhen ùine. A bheil sibh a' faicinn a' chèite seo? Tha! Sin a' chèite aig Coisty, am fiadh aig mo sheanmhair, ach chan eil sgeul air. Ghlan mi a' chèite a-raoir, ach feumaidh nach do ghlas mi an doras ceart, is tha am fiadh air teicheadh orm. Ma chì sibh e, an innis sibh dhomh? Innsidh! Tapadh leibh. Cha bhiodh mo sheanmhair idir air a dòigh nan deigheadh e air chall. Na barail-se, 's e a' chiad fhiadh a bh' ann a-riamh le Gàidhlig. Tha e coltach gu bheil e air facal no dhà ionnsachadh bho Duolingo. Na, na, na. Ò, seo i a' tighinn a-nis. Nis, na can guth mu dheidhinn am fiadh ud. Saoil càit an deach e? Daibhidh Marshall. Na, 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 na. Daibhidh Marshall. Na, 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 na. Daibhidh Marshall. Ò, latha math dhuibh, a sheanmhair. Ò, latha math dhut, a thasgaidh. An do chaidil sibh gu math? Ò, chaidil, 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 ach abair thusa gun robh aislingean neònach agam, feumaidh gun do dh'ith mi cus càise a-raoir. Dè seòrsa aisling a bh' ann? Ò, uill, bha tòrr dhaoine beaga ann, is feadhainn nach robh buileach cho beag, agus bha iad a' coimhead air a h-uile sìon a bha sinn a' dèanamh. Cha chreid mi. Cuairteachadh cuideachd. Smaoinich. Cha chreid mi gur e aisling a bha sin. Tha na daoine beaga sin gar coimhead an-dràsta fhèin. Seall orra. Càite? Eh? Uill, uill, nach ann agaibhse an aghaidh, eh? Uill, chan eil coltas laghach oirbh, a' mhòr-chuid agaibh. Ò, sin agad thu, a Mhagaidh agus Seumas, ciamar a tha sibh? A bheil sibh uile gu math? Tha sinn gu math, tapadh leibh. Math sin, nach math sin. Nise, a Ròs Bhàn, ciamar a tha thu faighinn air adhart leis a' chraobh sin? A bheil thu feumach air cuideachadh ga sgeadachadh? Sin e deiseil, chanainn. Ò, uill, nach math a rinn thu, nach eil, tha e spaideil a' coimhead. Bheir mise na solais a chur air. Ò, uill, nise, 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 chan eil mi cinnteach mu dheidhinn sin. Dè an aois a tha thu a-nise? Tha mi a' tarraing do chois. Siuthad, cunntaidh sinn sìos bho trì. A trì, a dhà, a h-aon. Ò, uill, uill, eh? Àlainn fhèin. Ò, tha e grinn dha-rìribh. Ò, MC. Dhìochuimhnich mi. Dè tha ceàrr? Tha an leasan ùr air-loidhne aig John Joe Mac na Sifige a' tòiseachadh a dh'aithghearr. Thalla is faigh mo thablet dhomh. Ach a sheanmhair, 's e sin an còigeamh leasan a rinn thu an t-seachdain-sa, is chan eil e math dhut cus eacarsaich a dhèanamh, gu h-àraid aig ur n-aois-se. Eh? Aig m' aois-sa? Aig m' aois-sa? Ò, nach ist thu. Tha e a' dèanamh feum dhomh. Is cha leig mi leas ach coimhead air, 's tha e a' toirt togail cridhe dhomh. Ò, uill, nise. Greas ort is faigh mo thablet, is fàg an fheadhainn phinc is an fheadhainn phurpaidh. Uill, sin agad Ròs Bhàn, nach i a tha laghach, eh? 'S i, 's i. Ach tha truas mòr agam rithe. O thòisich na riaghailtean an seo aig a' bhanrigh spìocach a th' againn, tha i air a bhith a-staigh còmhla riumsa fad na h-ùine. Chan eil e gu dèanamh mòran diofar dhòmhsa aig m' aois-sa, ach tha Ròs Bhàn gu math aonaranach, agus chòrdadh e rithe gu mòr nam faigheadh i cothrom a dhol a-mach a chluich le caraidean mar a b' àbhaist dhi. Ged tha iomadh, nise, ged tha iomadh adhbhar gearain aig Ròs Bhàn, tha gàire an-còmhnaidh air a h-aodainn, is tha sin a' toirt togail dhòmhsa. Is aig an rud as miosa mu na riaghailtean seo. Nise, cùm seo eadar mi fhìn 's tu fhèin, ach ma chumas cùisean a' dol mar a tha iad, tha eagal orm nach fhaigh fiù 's Bodach na Nollaig cead tadhal oirnn. Smaoinich! Dè bha sin mu Bhodach na Nollaig? Oh, cha robh sìon, a ghràidh, cha robh sìon. An do chuir thu fios gu Bodach na Nollaig ag innse na bha thu ag iarraidh? Ò, chuir, a Ghranaidh. Is dè dh'fhaighnich thu dha? Gun cuireadh e pàrtaidh Nollaig còmhla ri mo charaidean air dòigh dha. Ò, pàrtaidh Nollaig. Ò, ò. Ò, uill, mura dèan Bodach na Nollaig a' chùis, na gabh thusa dragh. Cumaidh mise pàrtaidh a' dol an seo fo m' fhòca dubh. Ò, tha cuimhne agam air na làithean geala anns na h-ochdadan nuair a bhithinn a' dol gu Mister G's an seo. Is, ò, ciamar a bhithinn a' dol a-rithist? Ò, tha cuimhne agam a-nis. Iasg beag, iasg mòr, bogsa mòr, càr spòrs. Seadh, a Ghranaidh. Ò, nise, a bheil an tablet sin agad? Seo e. Siuthad, cuir a-null sin e, far am faic an dithis againn e. Sin e. Aha, aha. Hei, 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 hei. Fan, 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 fan. Càit a bheil thusa a' dol? Dhan rùm agam. Tha do rùm, nach eil thu a' dol a dh'fhuireach còmhla rium fhìn 's na eacarsaich aig JJ, you know? Am feum mi? Och, nach èist thu, tha iad math is tha iad math dhut. Agus hei, hei, dè mur deidhinn-sa? Seadh, sibhse nur suidhe nur cnapan an sin. Èirichibh, èirichibh, feumaidh sibhse pàirt a ghabhail anns na h-eacarsaichean aig JJ cuideachd. Sin sibh, glè mhath. Nise, 's fheàrr dhomh beagan sìneadh a dhèanamh an toiseach. Hù. Sin an sruaidh, a Mharia. Ok, ma-thà. Trì, a dhà, a h-aon, sgoinneil. Latha math dhuibh uile, 's mise John Joe Mac na Siofraige agus fàilte oirbh uile gu deagh sheisean de dh'eacarsaichean Gàidhealach air 'S e Tiùb a th' annad. Cia mheud a th' agaibh toighte a-nis, a Mharia? 5 millean. Sgoinneil. Ceart ma-thà, 's fheàrr dhuinn aig a dhol, is gus beagan blàthachaidh a dhèanamh, tòisichidh sinn leis na gàirdeanan. Dol suas, suas, suas leis a' Ghàidhlig. Suas, suas, suas leis a' Ghàidhlig. Cumaidh sinn a' dol mar seo son 20 diog. Suas leis a' Ghàidhlig. Suas, suas, suas leis a' Ghàidhlig. Suas, suas, suas leis a' Ghàidhlig. Suas, suas, suas leis a' Ghàidhlig. Ò, sin sibh. Uair a h-aon math. Dè sin, a Mharia? Tha na sgoilearan aig Bun-sgoil Ghàidhlig Loch Abar airson halò a ràdh. Nach math sin, agus taing mhòr dhan a h-uile sgoil a tha a' gabhail pàirt an-diugh. Ruithidh sinn air an spot a-nis son 20 diog cho luath 's a ghabhas le beagan canntaireachd na chois gus ar cumail a' dol. Hì, hì, bara, hì, bara, hì, bara, dara, do, hì, bara, hì, bara, hì, bara, bara, de, hì, bara, hì, bara, hì, bara, bara, do, hì, hari, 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 do, hì, dara, hì, dara, hì, bara, dara, do, hì, dara, hì, dara, hì, bara, dara, do, hì. Ò, hì, nach eil. Bidh sibh a' faireachdainn tòrr nas blàithe a-nis, tha mi cinnteach. 'S ma tha sibh feumach air, gabhaibh fois no balgam uisge, mus tòisich sinn air an adhar. Ok. Nì an eacarsaich seo feum dha do shliasaidean 's dha do chom a' crùbadh sìos am bun na mònadh, 's a' seasamh suas am bun na coirce, 's am bun na mònadh, 's am bun na coirce, 's am bun na mònadh, 's am bun na coirce, 's am bun na mònadh, 's am bun na coirce. Ok, 10 diogan ri dhol, taobh eile. Bun na mònadh, bun na coirce, bun na mònadh, 's am bun na coirce, bun na mònadh, 's am bun na coirce, bun na mònadh, 's am bun na coirce. Chan eil ach beagan, diogan ri dhol. Bun na mònadh, bun na coirce, math dha-rìribh. Ok, plank. Dèan cabhas air Èirisgeigh airson còig. Drochaid Sgalpaigh airson còig. Agus Drochaid an Eilein Sgitheanaich airson còig. Ok, cabhas air Èirisgeigh. Drochaid Sgalpaigh. Drochaid an Eilein Sgitheanaich. Cabhas air Èirisgeigh. Agus fhad 's a tha mi a' dèanamh seo, bu mhath leam taing mhòr a thoirt dhan a h-uile duine a tha air teachdaireachd a chur a-staigh. Ach gu h-àraidh, taing mhòr do sheanmhair Ròs Bhàn airson na litrichean agus nan dealbhan dhi a chuir i thugam sa phost o chionn beagan làithean. Tha mi an dòchas gu bheil na videothan seo nam feum dhuibh uile. Okay. Whew. Math fhèin, a chàirdean. Nise, mus cuir sinn crìoch air seisean an latha an-diugh, bu toil leam fear eile a dhèanamh a bhios iomchaidh aig an àm seo den bhliadhna. Okay. Slàinte mhath. Slàinte mhòr. Slàinte mhath. Slàinte mhòr. Slàinte mhath. Slàinte mhòr. Slàinte mhath. Slàinte mhòr. Slàinte mhath. A h-uile latha shìos ach e. Slàinte mhòr. Ò, ò, slàinte mhath. Slàinte mhath. Slàinte fìor chrannchainn. Slàinte mhath. Slàinte mhòr. Slàinte mhòr. Sin e bhuamsa an-diugh. Ach chì mi sibh a-rithist aig an aon àm a-màireach. Is cuimhnichibh a-nis, leis gur e Là na Nollaig a bhios ann, gun dèan sibh cinnteach gum bi geansaidhean clò mòr Nollaig oirbh. Beannachd leibh. Tìoraidh. Tìoraidh. Nollaig Chridheil. Tìoraidh, tìoraidh. Ò, feumaidh mise suidhe a ghabhail. Ò, ò, ò. Nach cuir sibh fàilte air ar mòrachd, a' Bhanrigh Coronach NicNaSamhnachan. Tha sin gu leòr, a Thìobhs. A Thìobhs! Sguir dheth! Tha sin gu leòr. Tapadh leibh. Tapadh leibh. Faodaidh tu falbh a-nis. Siuthadaibh. A-mach às mo shealladh! Latha dona dhuibh. Cha leig sibh leas cromadh tuilleadh. Èirichibh. Èirichibh. Nise, mar a bhiodh dùil, tha obair mhòr gu bhith romham an-diugh, gus smachd a chumail air muinntir na rìoghachd, is gu h-àraidh aig an àm seo dhen bhliadhna. Is dèanamh cinnteach gu bheil iad cho mì-thoilichte 's a ghabhas. Ah, nam bharail-sa, chan eil feum sam bith ann a bhith cho sona ri bròg, no cho sona ri luch ann an lofa. Pff. Ach 's e caitheamh-ùine a th' ann an sonas, is mire, is gàireachdainn. 'S e mì-thoileachas is diomb slighe-radhairc san rìoghachd agamsa, agus gus sin a dhèanamh soilleir, tha mi air riaghailtean ùra a chur air bhonn. Seadh, a Mhòrag, dè nì mi dhuibh? Faigh na riaghailtean dhomh. Riaghailtean. Seadh, na riaghailtean. Nach e aon riaghailt a th' ann? Chan eil. Thòisich sinn le aonan, ach tha barrachd dhiubh ann a-nis. Ò, tha e agam a-nis. Tha mi duilich, gabh mo leisgeul. Tha trì dhiubh ann a-nis, nach eil? Chan eil. B' ann air an deireadh-sheachdain a bha sin. Chaidh na còig riaghailtean ùra seo fhoillseachadh toiseach na seachdain-sa. Ò, tha iad agam. Air a' chall. Riaghailt a h-aon. Chan eil caraidean ceadaichte. Nach eil sinne nar caraidean? Chan eil. Tha sinne nar co-obraichean. Ok. Riaghailt a dhà. Tha pàircean-cluiche mì-laghail. Riaghailt a trì. Chan eil gàire ceadaichte ann an àite sam bith no aig àm sam bith. Riaghailt a ceithir. Chan eil duine preusantan a thoirt dha chèile, no cèic ithe. Is riaghailt a còig. Chan eil duine seinn, no èisteachd ri ceòl math Gàidhealach. Dè tha ceàrr air ceòl Gàidhealach? Och, dè nach eil? Och, 's e rud sgreataidh a th' ann a bheir togail cridhe gun fhiosta dhut. An toir? Ò, bheir. Mura bi thu faiceallach, bidh thu fhèin 's a h-uile duine eile a tha ag èisteachd ris a' leum 's bogadaich timcheall an àite, ugh, a' dannsa is ri fealla dhà. Càit am faigh sinn a leithid? Chan fhaigh, nam riochd-sa co-dhiù. Ach bidh cuid de dhaoine ag innse dhomh nach e rud math a th' ann a bhith a' gabhail brath air daoine. Ach tha e a' còrdadh riumsa glan, agus tha sin an rud as cudromaiche. Nise, a Jeeves, ciamar a tha mo riochd a' dèiligeadh ris na riaghailtean ùra agam an-diugh? Ò, tha a h-uile duine ann am fìor dhroch thruim. A h-uile duine? A h-uile mac màthar dhiubh. Na Sgitheanaich. Seachd searbh sgìth dhen a h-uile sìon. Na Muilich. Muladach. Dùn Èideann. Diombach. Àrd-Ràith. Àrsainnealach. Ò, boo-hoo. Ò, na truaghain. Beinn na Faoghla. Brònach. Ulapul. Uabhasach fhèin aonranach. Ach, abair na b' fheàrr. Agus fhios agad an rud as fheàrr mu dheidhinn na riaghailtean ùra seo? Dè tha sin, a Mhòrag? 'S e an latha ron Nollaig a th' ann. Ò, abair briseadh-dùil a bhios na riaghailtean seo dhaibh. Fhios agad air seo? Ged a tha gràin a' choin agam air daoine dòigheil, feumaidh mi aideachadh gu bheil mi ann am fìor dheagh shunnd an-dràsta. Math dha-rìribh, a Mhòrag. Dona dha-rìribh, a Mhòrag. Ò, tha mi ann an uiread de shunnd. Bheil mi ann an sunnd òran a ghabhail. Faigh do ghiotàr. Sgoinneil! Sgràthail, a Mhòrag. Ach, a Mhòrag, nach eil cuimhne agaibh air riaghailt a còig? Ach chan eil na riaghailtean sin a' buntainn riumsa. Och, a-nise. Dè sheinneas mi? Ò, tha e agam. Da, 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 da. A h-aon, a dhà, a h-aon, a dhà, a trì. Nollaig sgriosail dhan a h-uile duine, gun toileachas no spòrs sam bith. Chan fhaigh duine preusant no gàranntachd an teine, nach mi tha cianail fhèin fialaidh. Fialaidh. Nollaig sgriosail dhan a h-uile duine, gun suiteas, caraidean no cèic. Cha bhi ceòl ann no dannsa, no geamannan rin rinn-cluiche, le greann is pògan on bhanrigh. On bhanrigh. Dè a' ghleadhraich a tha sin? Gabh mo leisgeul. B' e sin an siostam rabhaidh agam. Is... Siuthad, a-mach leis. Tha eagal orm innse dhuibh, ach tha e coltach gu bheil suidheachadh èiginn ann an àite gu math iomallach san rìoghachd don ainm Coille a' Chruais. Coille a' Chruais? Dè seòrsa suidheachadh? Uill, a rèir nan saidealan, tha e coltach gu bheil tòrr mòr toileachas sa choille sin. Dè? Toileachas? Och, cha ghabh seo a bhith. Chan eil cead ach aig aon duine sa rìoghachd seo a bhith toilichte, sin mise. Is cò no dè a tha ag adhbhrachadh an toileachais seo? Chan eil am fiosrachadh sin agam. Och, dè am feum a tha an teicneòlas san aon linn thar fhichead? Och, bha còir agam cumail ri na seann chleachdaidhean a bh' agam bho shean. Faigh mo sgàthan. Sgàthan? Dè feum a nì sgàthan? Fuirich gus am faic thu. Nis greas ort is faigh e. 'S e sgàthan de raghail a th' ann. Chan fheum thu ach ceist a chur air agus freagraidh e thu. Coltach ri Alexa? Chan eil. No Siri? Chan e an aon rud a th' ann. Seall. Cò an tè as toilichte san t-saoghal, a sgàthain? Dè tha ceàrr air? Ò, chan eil fhios agam dè feum a nì e, ach a rèir an stiùiridh seo, feumaidh tu ceistean a chur air ann an riochd rann. Rann? Ach ciamar a chuireas mi rann ri chèile? Tha fear agam. A sgàthan, a sgàthan, air an làr, cò no dè tha gam chur ceàrr? A bhanrigh suarach is mosach mar as àbhaist, 's e ròs bhàn as sona, is tha sinn uile cho moiteil aiste. Ò, chaidh seo a bhith. Feumaidh gu bheil an sgàthan seo briste. Feuchaidh mi a-rithist. A sgàthan, a sgàthan, mura h-eil mi air mo mhealladh, cò an tè as sona a th' againn an Alba? 'S e ròs bhàn an tè as sona an Albainn. Tha thusa grod grànda, a-nis thalla 's nigh do làmhan. Chan eil seo math gu leòr. Chan eil. Chan eil, chan eil, chan eil. Sguir a' fanaid. Tha i a' briseadh nan riaghailtean agam. Tha. Tha, tha, tha. Sguir a ghàireachdainn. Tha rudeigin fada ceàrr ort an-diugh, a Jeeves. Feumaidh sinn rudeigin a dhèanamh mu dheidhinn. Feumaidh. Plana olc. Plana olc? Plana olc! Plana olc! Cò tha sin? Feumaidh tusa stad a chur oirre. Feumaidh. Mise? Am feum? Ach ciamar? Och, bhiodh e furasta. Chan fheum thu ach a cur às. Cur às dhi? Ò, cha dèanainn sin. Chan e murtair a th' annams, abair droch eisimpleir dhan a h-uile duine a tha gar coimhead. Chan e murt 's a' fanair-dheòs. Ach rudeigin tòrr nas miosa a bheir an toileachas air falbh sa bhad. Ach dè dh'fhaodadh a bhith nas miosa na murt? Cuir às don Wi-Fi aice. Cuir às don Wi-Fi aice. Ò, 's e fìor rud sgreataidh a tha sin. Ò, cianail fhèin sgreataidh. Ach ciamar a nì mi sin gun fhiosta dhi? Och, bidh e furasta. Ach an toiseach, feumaidh sinn preusant Nollaig a chur air dòigh dhi. Preusant Nollaig? Seadh, preusant Nollaig a bhios na fhìor bhriseadh-dùil dhi. Seallaidh mise dhut, a Ròs Bhàn. Seallaidh mise dhut. Abair gun do chòrd an Keep Fit session aig John Joe Mac na Sibhidh rium. An do chòrd e ribhse? Ò, chòrd e rium fhìn cuideachd, ach, ò, abair gu bheil mi ag faireachdainn a-nise. Anns a h-uile àite, nam dhruim is nam ghlùinean is nam chluasan is fiù 's nam imleag. Ò, ò. An e cuideigin aig an doras a tha sin? Ò, wow, seall seo. Ò, well, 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 eh? Thoir an aire! Thoir an aire! Cò thuirt sin? 'S e coisty a th' ann. Dè thuirt thu? Air mo chùlaibh. Cuideigin air mo chùlaibh, an e? Ò, sin agad thu, a choisty. Plana olc. Dè tha thu a' dèanamh shuas an sin? Plana olc. Plana olc? Ò, uill, 's e fhèin, 's an diabhal as aithne sin, eh? Feumaidh gu bheil thu ag ìre gu math adhartach is le na faclan mòra a th' agad a-nise. Nise, dè seòrsa parcel a th' againn an seo a-nise, hm? Tha coltas preusant Nollaig air, nach eil? Saoil cò bhuaithe a tha e? Ò, cha dèanadh e cron sùil bheag a thoirt na bhroinn gus faighinn a-mach, an dèanadh? Cùm thusa do shròin a-mach às. 'S e preusant Nollaig a th' ann. Feumaidh sinn feitheamh gu madainn a-màireach, madainn na Nollaig, mus fosgail sinn e. Nise, tha e às an rathad an-dràsta, mar sin, 's fheàrr dhuinn ga ghluasad às an rathad beagan. An gluais a-null an sin e? Ò, tha e trom. Feumaidh sibh mo chuideachadh. Uill, feuchaidh mi. Is dè trì, ma-thà? A h-aon, a dhà, a trì. Ò, ò, chan eil e cho trom sin. Thugamsa. Thugadsa. Thugamsa. Thugadsa. Thugamsa. Thugamsa. Ò, tha sinn air a dhol fada ro fhada. Thugadsa. Thugamsa. Thugadsa. Thugamsa. Cuiridh sinn sìos an seo. Sin e. Ò! Haidh! Cò às a thàinig thu? Tha mi duilich, tha mi duilich, cha dèan mi e, cha dèan mi e. Dè nach dèan thu? Tha mi ag obair don bhanrigh is chaidh iarraidh orm do, do bhreabadh. Chan e. Bualadh? Chan e. Ò, do phògadh. Chan e. Ò, spoc sin. Uill, mura h-eil thu dol a dh'innse dhuinn, cuiridh mi do mhionach mu do chasan leis a' bhata seo. Ò, dèan tròcair orm, innsidh mi dhuibh, innsidh mi dhuibh. Chaidh iarraidh orm sgrios a dhèanamh air an Wi-Fi. Ò! A bhleac ort! Uf, carson a dhèanadh tu a leithid? Chan fhaod mi innse. Uill. Nise, a bheil cuimhne agad air an treas riaghailt aig banrigh na rìoghachd seo? Ò, tha sin furasta. Chan eil gàireachdainn ceadaichte. Chan eil gàireachdainn ceadaichte. Is ma tha thu ag obair dhan bhanrigh, ma tha thu ag obair dhan bhanrigh, feumaidh gu bheil fios agad air na riaghailtean. Ò, tha. Is na thachras an uair sin, ma bhriseas tu an riaghailt sin. Seadh? Agus saoil dè dhèanadh i ort nam briseadh tu fear dhiubh? Ò, cha dèan mi sin idir. Ò, nach dèanadh? Tickle, tickle, tickle. Sguir, sguir, sguir! Sguiridh sinn mu dheireadh sa gheann carson a thàinig thu gus ar Wi-Fi a mhilleadh. Tickle, tickle, tickle. B' fheudar dhomh, gus Ros Bhàn fhàgail mì-thoilichte. B' e òrsa on bhanrigh a bh' ann. Tha gràin a' Choinnich air daoine a tha toilichte is, obh, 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 bidh fhios aice a-nis nach do dh'obraich am plana aice. Dùin thusa do bheul, no bheir mi sgloc thu. Trobhad an seo, Ros Bhàn, trobhad an seo. Ma tha fios aig a' bhanrigh far a bheil thu a' fuireach, chan eil thu sàbhailte an seo tuilleadh. Feumaidh tu d' fhalach fhèin anns a' choille. Ach dè mur deidhinn, a sheanmhair? Dè nì sinn leis a' ghlaidhc seo? Hey! Och, na gabh thusa dragh mu dheidhinn an duine sin, a thasgaidh. Dèiligidh mise ris. Nise, 's fheàrr dhutsa teicheadh, agus dèan thu às cho luath 's a ghabhas. Nise. Càit a bheil thusa? Càit an deach thu? Hey! Càit an deach thu? Hey! Thig a-mach! Hey! Càit a bheil thu a' dol? Thig air ais! Thig air ais! Càit a bheil a' ghlaidhc a tha sin? B' e plana sìmplidh a bh' ann. Dè cho doirbh 's a tha Wi-Fi an ionaid a mhilleadh? A sgàthan, a sgàthan. Càit mo bhuidseal gòrach? An do dh'obraich mo phlana? Eil an ionad brònach? Tha am buidseal airsa Chailleach a' dèanamh Highland Schottische. Chan eil fhios dè thachair, ach tha a' chùis a' còrdadh ris. A' dannsa! Am buidseal agamsa! Is dè mu dheidhinn Ros Bhàn, càit a bheil ise? A sgàthan, a sgàthan, càit an deach Ros Bhàn? Innis seo an-dràsta, no thèid mi glan às mo rian. Tha an t-eagal air an nighean, tha i air chall anns a' choille, ach ma chleachdas tu traic an treas, le cinnt gheibh thu lorg oirre. Ach sa choille, o, a mhic na cearc-fhrangach. Chan fhaigh mi fois gus an tèid stad a chur oirre. Plana olc eile agamsa ge-tà. Plana tòrr nas olca an turas-sa, 's cha tèid dad ceàrr, 's mise a' dèiligeadh ris a' chùis. Ò, tha mi air a bhith a' coiseachd ùine mhòr sa choille a-nis. Is mura faigh mi lorg air fasgadh an àiteigin a dh'aithghearr, thèid mo làthadh leis an fhuachd. Ros Bhàn! Ros Bhàn! Ò, 's tu fhèin a th' ann, a Choistidh. Ò, bidh Granny uabhasach fhèin toilichte d' fhaicinn. Tha a' bhanrigh a' tighinn! Tha a' bhanrigh a' tighinn! Dè bha siud? Nach tu tha magadh brèagha, a Lionsa? Thoir an-aire! Thoir an-aire! Faigh cobhair! Faigh cobhair! Tha pupaid glic, Coistidh. Ach càit am faigh mi cobhair an seo an teas-meadhan na coille? Dè th' agad an sin, Coistidh? Postair? Na seachd sìthichean! Na seachd sìthichean! Seachd sìthichean? A bheil thu air chall sa choille no fo gheasachd? A bheil madadh-allaidh no bana-bhuidseach às do dhèidh? Cuir feum air seirbheis nan Sìthean, nan Seachd Sìthichean, is can soraidh slàn ri do nàimhdean. Saoil am biodh dòigh acasan cobhair a thoirt dhomh? Cuir sgùm thuca! Cuir sgùm thuca! Sgùm? Ò, tha dòigh ann coinneachadh riutha air-loidhne. Ò, cha dèanadh e cron am feuchainn. Seo cuideigin gòrach eile a' sireadh cobhair bhuainn. Ò, nach i a tha bòidheach! Saoil cò às a tha i? Saoil a bheil suiteas aice? Tha Marcas gam tholladh. Ò, nach èist sibh? Chan eil sinn air mute. Tha mi a' cluinntinn a h-uile sìon a tha sibh ag ràdh mu mo dheidhinn, abair seirbheis agaibh an seo. Ma chumas sibh oirbh mar seo agus mura cuir sibh air na camarathan, chan eil mise a' dol a bhodraigeadh leibh. Ò, sin sibh a-nis. Cha robh sin cho doirbh an robh? Math ur coinneachadh, is mise Ròs Bhàn. Fàilte oirbh, Ròs Bhàn, is tha mi cho duilich mu mo charaidean. Is sinne na seachd sìthichean, is ma tha cobhair a dhìth oirbh, thàinig sibh dhan àite cheart. Is mise Glic. Is mise Glupastar. Is mise Glàm. Is mise Gaisgeil. Is mise Geur. Is mise Greannach. Agus is mise Goc. Abair gràisg. Uill, tha mi ann am fìor staing is leugh mi am poster agaibh a bha ag ràdh gun cuireadh sibh stad air trioblaid sam bith, ge bith dè cho beag no mòr no draoidheil 's a tha i. Cuidichidh sinn thu le cainnt, a leadaidh. Dè seòrsa trioblaid a th' ann? Tha banrigh na rìoghachd às mo dhèidh. Banrigh no banrìon? Facal inntinneach. Dè? Nach sguir thu, a Ghoc? Cumaibh ort, Ròs Bhàn. But dè nì mi? Ma dh'fhuiricheas mi an seo, tha fios gun tig i às mo dhèidh. Tha fhios agamsa. Dh'fhaodadh tu ga h-ithe? Ga h-ithe? Na èist ri Glàm. Tha i an-còmhnaidh a' smaoineachadh mu bhiadh. 'S e boireannach suarach a tha sa bhanrigh a tha sin, is tha i cho craicte ris na h-uiseagan. Ciamar a ghabhas stad a chur oirre? Cuideigin eile ag iarraidh rudan nasgaidh bhuainn. Ò, nach èist thu, Greannach. Tha airgead agam a thug mo sheanmhair dhomh airson mo cho-là-breith. Chan eil ùidh againn ann an airgead, tha sinne lùite le òr is seudan de gach seòrsa. Tha sinn a' cur luach mòr ann an seinn ge-tà. Agus dannsa. Ciamar a chuireas duan agus dannsa stad air banrigh olc eagalach? 'S e sìthichean a th' annainn, cuimhnich, is tha cumhachdan draoidheil againn. Ma sheinneas tu an uaineag bheag againn, agus ma nì thu an dannsa bheag againn, cuiridh sin saoghal na banrigh bun-os-cionn. Ciamar a tha e a' dol? Hi ho, horo, tha tìodhlac againn dhuibh. Ge-tà beag is mòr am feum, hi ho, horo, hi ho, hi ho, horo. Tha tìodhlac againn dhuibh. Ge-tà beag is mòr am feum, hi ho, horo, hi ho, hi ho, horo. Tha tìodhlac againn dhuibh. Ge-tà beag is mòr am feum, hi ho, horo, hi ho, hi ho. A bheil e agad? Tha mi a' smaointinn gu bheil. Mar sin, tha mi ag iarraidh grèim bìdh. Seall, chan eil ach mionaid air fhàgail sa choinneamh againn. 'S fheàrr dhomh togail ormsa mo shlighe a lorg dhachaigh, mus faigh a' bhanrigh grèim air mo sheanmhair. Na codradh, seallaidh sinne dhut an t-slighe dhachaigh. Cuimhnich thu a-nis, ma sheinneas tu an uaineag bheag againn, is ma nì thu an dannsa bheag againn, cuiridh sinne stad air a' bhanrigh, is cha chuir i an còrr dragh oirbh. Ò, tapadh leibh gu mòr. Mus falbh thu, faigh mi do Snapchat. Chan fhaigh, a Ghlobastar. Ò, tapadh leibh, a shìthichean, tapadh leibh gu mòr. 'S e ur beatha, is cuimhnich, dèan cinnteach gun cluinn sinn thu. Tìoraidh. Tìoraidh, Ròs Bhàn. Ò, uill, uill, eh? Nach tu tha math air an obair ghlanaidh? A bheil thusa a' fuireach? Uill, tha thu tòrr nas còir na tha a' bhanrigh. Is gheibh thu leabaidh is bracaist an seo, agus às dèidh ar dìnneir, 's toil leinn a bhith a' cluich geamannan. Ach bhiodh sin sgràthail. Eh? Gabh mo leisgeul, sgoinneil. Ò. Chòrd sin rium gu mòr, bha mi riamh measail air geamannan, ach cha leigeadh a' bhanrigh dhomh an cluich. Ò, 's bochd sin. Hey, hey, hey. Dè tha thusa a' dèanamh seo? Ò, na gabh dragh, b' fheudar dhomh tilleadh. Dè tha esan a' dèanamh an seo fhathast? Ò, na gabh thusa dragh mun duine sin. Tha thieves ag obair dhuinne a-nise. Ach dè mu do dheidhinn-sa? Chan eil e sàbhailte dhut an seo, Ròs Bhàn. Dè nì sinn ma nochdas a' bhanrigh? Na gabh dragh. Bha mi air chall sa choille, agus dh'inns coimhearsnaich dhomh mu na seachd sìthichean, agus bha coinneamh agam leotha air a' fòn, agus thug iad cobhair dhomh. Bha coinneamh agad le sìthichean air a' fòn? Ò, uill, eh. Plana math! Plana math! Plana math! Sin e dìreach, coimhearsnaich. Plana math, uill, Ge bith dè th' ann, anns a' phlana seo, tha mi an dòchas gun obraich e. Ò, nach ann oirnn a thàinig an dà latha, eh? Tha cuideigin eile aig an doras, saoil cò th' ann an turas seo. Ò, nach tig thu a-steach. Thig a-steach. Chan eil ann ach tè an Aldi. Siuthad, trobhad a-steach. Feasgar mosach dhuibh. Feasgar mosach? Feasgar math. Ò. An e seo am bothan aig Ros Bhàn? 'S e, tha thu san àite cheart, tha. Ach cha chreid mi gun do dh'òrdaich sinn sìon bhuaibh. An do dh'òrdaich sibhse sìon, a sheanmhair? Cha do dh'òrdaich, cha do dh'òrdaich. Och, na gabh thusa dragh, tha thu ceart. Cha do dh'òrdaich duine agaibh sìon. Tha mise an seo oir tha deagh naidheachd agam dhuibh. Ò. Bha co-fharpais againn agus bhuannaich an teaghlach agaibhse a' phrìomh dhuais. Ò, ò. Nollaig sgriosail, Nollaig chridheil. Bhuainn uile aig l'Aldi. Ò, uill, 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 nach buidhe dhuinn. Tapadh leibh, tapadh leibh. Ò, abair fìd. Ò, tha a h-uile sgath agaibh an seo. Ò, mòran taing. Feumaidh mi ràdh gur e faochadh mòr a bh' ann gad fhaicinn. Bha an t-eagal orm gur e a' Bhanrigh a bh' ann. A' Bhanrigh? Uill, tha i nas coltaiche ri bana-bhuidseach olc seach bàrr-rìgh. Bana-bhuidseach? Ah, tha mi far an cuala mi e. Nise, bhiodh e uabhasach fhèin math nan leigeadh tu dhomh dealbh a thogail dhìot, fhad 's a tha thu ag ithe aon de na h-ùbhlan sùmhar dearga againn. Dealbh? Seadh. Son an Instagram againn. Tha fearg a h-uile seo. Cinnteach. Ò, nì mi sin. Eh? Stad, Ros Bhàn! 'S e Banrigh Coire Nìonag a th' ann, 's chan e tè an Aldi. A' Bhanrigh? Tha i a' feuchainn ri do phuinnseanachadh leis an ubhal. Ò, amadan! Cha chuir sin stad ormsa. Tha iomadach seòrsa plana olc agamsa. 'S gu stad a chur ort, toileachas air feadh na rìoghachd. Ò, a bheil? Uill, tha plana math agamsa a chuireas crìoch air na planaichean olc agadsa. Hì hò, hò rò, tha tìodhlac againn dhuibh, ged tha i beag is mòr am feum, hì hò, hò rò, hì hò, hì hò, hò rò, tha tìodhlac againn dhuibh, ged tha i beag is mòr am feum, hì hò, hò rò, hì hò, hì hò, hò rò, tha tìodhlac. Ù, abair plana, ò, tha an t-eagal orm. Ach cha do dh'obraich e. Bha an duan fhèin aig na sìthichean gun fheum. Feuch a-rithist e! Feuch a-rithist e! A h-uile duine! A h-uile duine! A h-uile duine! Feumaidh a h-uile duine ga dhèanamh gus an cluinn na sìthichean sinn. Ò, mise cuideachd. Thusa cuideachd. Is a h-uile duine a tha gar coimhead aig an taigh. A h-uile duine. Ok, ma-thà. Sibh uile deiseil? Aon, dhà, aon, dhà, trì, ceithir, hì hò, hò rò. Tha tìodhlac againn dhuibh, ged tha i beag is mòr am feum, hì hò, hò rò, hì hò, hì hò. Ò, nach stad sibh. Tha tìodhlac againn dhuibh, ged tha i beag is mòr am feum, hì hò, hò rò, hì hò, hì hò. Hò rò, tha tìodhlac againn dhuibh, ged tha i beag is mòr am feum, hì hò, hò rò, hì hò, hì hò. Tha tìodhlac againn dhuibh. Ò, Eilidh, ceart gu leòr? Ò, tha, seall. Tha i toilichte. A bheil thu cinnteach nach e Botox a th' ann? Ò, tha mi uabhasach fhèin toilichte. Agus uabhasach fhèin taingeil dhutsa, a Ros Bhàn. Cuiridh mi às dha na riaghailtean mosach a bh' agam. Fosglaidh mi na pacain-cluiche. Ò. Agus faodaidh a h-uile duine pàrtaidh mòr a bhith aca Là na Nollaig. Am faod mise a' bhuidseach a chumail? Och, faodaidh. Sgoinneil! Ò, bidh spòrs agam a-nochd! Nise, tha sinn uile cho toilichte leis an naidheachd seo mun Bhanrigh, agus tha sinn an dòchas gu bheil a h-uile duine a tha gar coimhead ceart cho toilichte cuideachd. Ò, abair preusant Nollaig. Tha preusant Nollaig eile agam dhuibh. A bheil? Dè th' ann? 'S e òran a th' ann. A bheil receipt agad? Ma tha sibh eòlach air na faclan, bhiodh e fìor mhath nan seinneadh sibh còmhla rinn. A bheil sibh uile deiseil? Tha. Aon, dhà, trì, ceithir. Glacan binn, glacan binn, glacan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte, Bodach Nollaig còir. Ò, glacan binn, glacan binn, glacan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte, Bodach Nollaig còir. Nì sinn bodach sneachd le cuirean agus ad. Nì sinn sabaid sneachd airson an latha air fad. Ithidh sinn ar biadh, yum, yum, toraidh is ri òl. A' coimhead air an telly is èistidh sinn ri ceòl. Ò, glacan binn, glacan binn, glacan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte, Bodach Nollaig còir. Ò, glacan binn, glacan binn, glacan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte, Bodach Nollaig, Bodach Nollaig, Bodach Nollaig còir. Uill, sin agaibh deireadh mo sgeul agus deireadh ar film. Mus can sinn beannachd leibh ge-tà, tha sinn uile a' guidhe gum bi Nollaig chridheil agaibh uile. Nach eil, a Mhàiri? Ò, tha. Nollaig sgriosail. Ò, bhobh, gabh mo leisgeul. Nollaig chridheil dhuibh. Nollaig chridheil dhuibh uile. Tìoraidh. Ò. Seall, chan eil bò a dhèanamh, eh? Is trì, a trì, a h-aon, a dhà, a trì. Ò, ò, a-rithist.